ס'האלט מיט די גמרא דף מ ז עמוד ב', איתמר האורג בגד למת, בערך צען שורות פון אונטן, איתמר האורג בגד למת, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש לחספנצה, רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. מ'גייט ווייטער רעדן וועגן די איסור הנאה צו האבן פון א קבר. ס'איז אסור בהנאה. איתמר האבן מיר געלערנט, האורג בגד למת, איינער גרייט צו תכריכים פאר איינער וואס איז נפטר געווארן, מ'האט עס נאכנישט גענוצט, סך הכל מ'האט עס צוגעגרייט, איז אביי אמר אסור מ'טאר שוין נישט הנאה האבן דערפון, ס'איז תשמישי המת, ס'איז אסור בהנאה אפילו מ'האט עס נאכנישט גענוצט. דאס אלץ וואס מ'גייט רעדן אין די גמרא, אבער קודם מ'האט צוגעגרייט תכריכים, finished. ורבא אמר מותר, ס'איז נאכנישט considered תשמישי המת, מ'רעדט נישט דא וועגן א seller פון תכריכים, נאר אזוי ווי יאסי האט געזאגט מ'רעדט מ'האט עס צוגעגרייט פאר איינעם, יא מ'האט עס צוגעגרייט פאר א special מענטש וואס איז נפטר געווארן, אבער נישט ווייל wholesale מ'גרייט עס צו פארדעם, it was prepared designated tailored custom tailored פאר א certain מת. אביי אמר אביי אמר אביי זאגט אסור בהז אסור אסור בהנאה ווייל הזמנה מילתא הזמנה מילתא איז ס'חשוב אז ס'זאל די פאקט אז מ'האט צוגעגרייט פאר א מענטש איז גענוג מ'זאל עס אסר'ן, ס'באלאנגט פאר יענע מענטש און ממילא די second מ'האט עס געמאכט פאר אים איז עס שוין אסור בהנאה. רבא אמר מותר ווייל הזמנה לאו מילתא די פאקט אז מ'האט עס צוגעגרייט אליינס מ'האט עס נאכנישט גענוצט איז נאכנישט גענוג צו אסר'ן ממילא מ'האט עס צוגעגרייט פאר די מת ס'נאכנישט אסור ווילאנג מ'טוט עס נישט אן אויף די מת בפועל גייט עס נישט ווערן אסור. זאגט די גמרא מאי טעמא דאביי אז הזמנה גענוג צו אסר'ן, ווייל גמר שם שם מעגלה ערופה, ער לערנט ארויס נאך גזירה שווה פון די ווארט שם וואס שטייט ביי עגלה ערופה און די ווארט שם וואס שטייט ביי א מת, ווייל ביי עגלה ערופה שטייט וערפו שם את העגלה, מען גייט אפהאקן די קאפ פון די עגלה דארטן ביי די בארג, און לגבי מיתה און קבורה שטייט ותמת שם מרים ותקבר שם, so לערנט מען ארויס די גזירה שווה שם שם אזוי ווי דארטן, מה עגלה ערופה בהזמנה מיתסרא, די second מען ברענגט די עגלה ערופה צו די פלאץ ווי מען גייט אים אפהאקן, מיט דעם אליינס מען ברענגט אים דארטן צו די נחל איתן, איז שוין גענוג וואס עס זאל ווערן אסור בהנאה, from that point on, מען האט נאך גארנישט געטון, מען האט אים אהינגעברענגט צו די official spot, איז גענוג צו אסר'ן, אויב אזוי האי נמי בהזמנה מיתסרא, ווען מען רעדט וועגן תשמישי המת, איז הזמנה גענוג מען האט עס צוגעגרייט פאר א certain מענטש אז ס'זאל זיין אסור בפועל. מ'האט עס נאכנישט גענוצט, אבער ס'איז נאך אלץ גענוג צו אסר'ן. ורבא, רבא האלט אז אין הזמנה גענוג צו אסר'ן, אויך ער לערנט ארויס א similar גזירה שווה מיט די זעלבע ווערטער, אבער פון א אנדערע פלאץ. גמר שם שם מעבודת כוכבים. so ביי עבודת כוכבים שטייט לגבי די פסוק, שטייט דארט אין פסוק, אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים את אלהיהם. לגבי מיתה שטייט ותמת שם מרים ותקבר שם, לערן איך ארויס א גזירה שווה פון דארט. now מה עבודת כוכבים בהזמנה לא מיתסרא, ווען מען גרייט עפעס צו פאר עבודה זרה גייט עס נאכנישט ווערן אסור, מען דארף למעשה דינען, ווייל טאמער נישט עט עס נישט ארבעטן, די מפרשים נוצן א אינטערסאנטע לשון, אין הקדש לעבודה זרה, הקדש preemptively גייט נישט איז נישט חל פאר עבודה זרה, די פסוק זאגט אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם, מען האט שוין געדינט, נישט וואס מען האט צוגעגרייט צו דינען, ממילא גייט עס נישט זיין אסור. אויב אזוי הפוך נמי ווען מ'רעדט וועגן תשמישי המת בהזמנה לא מיתסרא סתם מיט צוגרייטן אפילו טאמער האט מען עס נאכנישט אנגעטון למעשה פאר מת בפועל גייט עס נישט ווערן אסור in order for it to be אסור דארף מען עס אנטון בפועל now די rest פון די 75% פון די בלאט היינט בערך וועט זיין give and take א ראיה צו רבא וואס האלט הזמנה לאו מילתא היא אדער א ראיה צו אביי וואס האלט הזמנה מילתא היא. ורבא, לכאורה מאי טעמא לא גמר מעגלה ערופה, פארוואס האסט טאקע א גזירה שווה שם שם פון עבודה זרה, but וואס איז די שלעכטע אביי'ס לימוד פון עגלה ערופה, אמר לך רבא וועט דיך זאגן, מ ח עמוד א', משמשין ממשמשין גמרינן, כ'גיי ארויסלערנען א זאך וואס איז א משמש פאר עפעס אנדערש, די תכריכים איז א משמש פאר די מת, גיי איך עס ארויסלערנען פון א משמש פון עפעס אנדערש וואס איז א משמש פאר עבודה זרה, לאפוקי עגלה ערופה וואס איז דאס איז נישט קיין משמש, דהיא גופא קדושה, מען רעדט דא וועגן די בהמה אליינס, ס'איז נישט קיין משמש וועגן עפעס אנדערש, ממילא איז עס מער ענדליך צוצוגלייכן עבודה זרה צו תשמיש הקדושה, און איך זעה אז הזמנה ביי עגלה ערופה, איך גיי נישט ארויסלערנען הזמנה פון עגלה ערופה אז ווייל דאס אליינס איז הייליג, ס'איז נישט ווייל ס'איז משמש עפעס אנדערש, so ווען איך גיי האב א choice ארויסלערנען איינס אדער פון עבודה זרה אדער פון עגלה ערופה, איך וועל בעסער גיין צו עבודה זרה וואס איך דארף עס טון בפועל כדי ס'זאל ווערן אסור, נישט הזמנה אזוי ווי ביי עגלה ערופה. ואביי מאי טעמא לא גמר מעבודת כוכבים, פארוואס choose סטו בעסער עגלה ערופה over עבודת כוכבים? אמר לך אביי צו זאגן מידי דאורחיה ממידי דאורחיה גמרינן, איך לערן ארויס פון די זאכן וואס כלל ישראל under circumstances קען זיין נישט אלעמאל אבער at least ס'דא א מהלך ווען א איד גייט דאס נוצן, פון א צווייטע זאך וואס א איד גייט נוצן, תשמישי המת, יעדע מענטש שטארבט, מ'זאגט ס'איז דא צוויי זאכן וואס עס גייט זיכער געשען, taxes און שטארבן. קלוגע מענטשן האבן life insurance אויך, אבער איך רעד פון די basic מהלך איז שטארבן און עגלה ערופה under certain circumstances. It helps for both, correct. Especially עס העלפט פאר נאך מער פאר די agent אויך. על כל פנים, so ממילא איז עס גלייך צו עגלה ערופה, די זענען צוויי זאכן וואס דארפן, וואס גייען געשען, אבער לאפוקי עבודת כוכבים דלאו אורחא, די תורה האט אוועקגעשטעלט rules מען זאל נישט טון קיין עבודה זרה, so it's not something that we're expecting to happen, ממילא גיי איך עס בעסער ארויסלערנען פון עגלה ערופה ווי איידער פון עבודה זרה. So אויב אזוי גיי איך זען אז א יחוד גייט נישט ארבעטן, יחוד אליינס איז not enough, הזמנה איז נישט גענוג. So, מ'זאגט אז אמאל האט זיך א גלח מתווכח געווען מיט עפעס א קלוגע איד און ער האט געזאגט אז ער האט דריי קשיות, דריי זאכן וואס להבדיל חס ושלום די גוים זענען בעסער ווי די אידן. ער האט אויסגערעכנט די ערשטע, די famous one, אז להבדיל בין אלף אלפי הבדלות ביי זיי אין די תיפלה איז אלעס שטיל און רואיג, everything is calm, ביי די אידן שרייט מען קולי קולות, בכיות נוראות, ס'טוט זיך א געראטשקע, איך רעד נישט וועגן סטאלין, איך רעד וועגן די אנדערע פלעצער, און נאכדעם number two, א תיפלה איז אלעמאל clean, אלעמאל מסודר, להבדיל ביי די אידן ווייסטו ס'איז דא, איך רעד נישט וועגן שלש סעודות, איך רעד וועגן א regular תיקון, ווייסטו, ברוינפן מיט cookies מיט קאווע cups און tissues, אלע גוטע זאכן. Number three, ביי די לוויות, די גוים זענען מורא'דיג שיין אנגעטון, ס'איז שטיל מיט דרך ארץ, און ביי א אידישע לוויה, רחמנא לצלן די אייבערשטער זאל אפהיטן, איז א מצב בהול מאוד. האט איד געזאגט לאמיר צונעמען each of them. די סיבה פארוואס מען שרייט אסאך, די אלוקינו בשמים, און להבדיל, again, ס'איז נאר פאר לצינא דעבודה זרה, צו ענטפערן די בעל עבודה זרה, אבער באשעפער איז הויך, ממילא in order to reach him there's not such a good connection דארף מען שרייען הויך. מה שאין כן די עבודה זרה, ביסט גלייך לעבן די עבודה זרה איז גלייך לעבן דיר, פעלט נישט אויס צו שרייען. על כל פנים, עס העלפט נישט אפשר. Okay, number two, ס'איז נישט אזוי clean ביי אונז, זאגט ער, עטס האטס, עטס גלייבסט דאך אז יאשקע'ס מאמע איז אויך געווען דארט involved, so זיין מאמע clean ט אויף, אונז האבן איין באשעפער, אונז האבן נישט קיין מאמע וואס זאל אויפ clean ען. Number three, ביסט גערעכט, די לוויה זאל זיין כמותכם ירבי, זאל זיין וואס מער, נישט קיין פראבלעם, איך בין מסכים ענקער לוויות זענען beautiful. זאגט אז איינער געשריבן א צעטל, ער האט געשריבן א צעטל אויף די highway, א sign, I'd rather deal with 5000 Muslims than with one Jew, אונטערגעסיינט Menorah Monuments, ווייסט אז ס'דא זאכן וואס מ'פארגינט די גוים זאלן זיי האבן מער וואס מער זאל זיין בריווח. Now די שאלה, it sounds like such a foreign thing, but באמת ס'איז נוגע ווען מ'בויט א הויז למשל, מ'גייט צו א שטוב, ס'גייט זיין א בית כסא, מעג מען שוין יעצט נישט לערנען דארט ווייל ס'איז מיוחד פאר א בית כסא, אדער ווילאנג מ'נוצט עס נישט איז נישט קיין פראבלעם. So גראדע, די חזון איש האלט אז אפילו א finished בית כסא וואס מ'האט שוין גענוצט איז אויך נישט קיין פראבלעם. ווייל די היינטיגע בית כסא'ס איז נישטא קיין זכר פון די פון די פון די שמוץ, ס'איז אזוי clean, ער זאגט אז אז די היינטיגע בית כסא'ס זענען ריינער ווי די אמאליגע dining rooms. ס'איז אזא, it's probably true, ווייל ווי וואס האט מען געטון מיט שמוץ אמאל? מ'האט עס צוגעדעקט מיט אביסל ערד און finish, ס'איז געבליבן דארטן וואקסן א בוים. על כל פנים ממילא הזמנה מילתא צו הזמנה לאו מילתא איז נוגע בזמנינו as well. So again די גמרא גייט continue ען ראיות צו אביי אדער ראיות צו רבא. סימן, כפי נפשי דחציבא ניחותא דאימא. מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא אויף רבא פון א משנה לגבי טומאת מדרס, מ'רעדט וועגן פארשידענע קליידער, now די כלל ביי טומאת מדרס איז, כדי מ'זאל טמא ווערן פון טומאת מדרס, usually רעדט מען וועגן א זב אדער א זבל וואס זיצט אויף עפעס אדער שטייט אויף עפעס, puts body weight אין ארדער ס'זאל ווערן טמא, כדי ס'זאל qualify ען פאר טומאת מדרס, מוז עס זיין א זאך וואס איז אדער מיוחד מ'זאל זיצן דערויף, אדער מ'זאל זיך אנלענען דערויף. טאמער ס'איז נישט קיין זאך that's special פאר any of these השתמשות'ן וואס מ'לייגט body weight דערויף, bears your weight, דאמאלס איז נישטא די דין פון טומאת מדרס. ממילא, כפה, אויב ער האט גענומען א שמאטע, זי האט גענומען א שמאטע, לאמיר זאגן א טיכל, שהיא טמא מדרס, ס'איז טמא מדרס, ס'איז א אב הטומאה. Right? ס'איז א זאך וואס even though ס'איז א טיכל אבער אמאל קען מען עס לייגן לאמיר זאגן אבער ס'איז א הארטע בענקל העט מען עס לייגן פון אונטן מ'זאל קענען זיצן דערויף אדער איך ווייס זי העט זיך אנלענען דערויף ווייל ס'איז דא splinters העט זי עס נוצן מ'זאל לייגן body weight און ונתנתה לספר מ'האט עס גענומען און געמאכט דערפון א צודעק פאר ספר תורה א מאנטל פאר ספר תורה איז די הלכה טהור מן המדרס איינמאל האסט עס מייחד געווען פאר די ספר תורה גייט מען זיך שוין מער נישט אנלענען דערויף, ממילא די דיני טומאת מדרס don't qualify, אבער ס'דא אנדערע levels פון טומאה, אבל טמא מגע מדרס, ס'וועט ווערן אין א טמא מדרס, א מדרס אליינס איז א אב הטומאה, so א טמא מדרס עט זיין א ראשון לטומאה, ווייל בשעת ס'איז געווען טמא מדרס האט זיך עס אנגערירט אין זיך אליינס, so ס'איז שוין געווארן טמא מדרס, so איז עס יעצט געבליבן א ראשון, even though האסט אוועקגענומען די די דין מדרס דערפון ווייל מ'נוצט עס פאר א מאנטל, אבער ס'איז נאך אלץ א ראשון ווייל ס'האט געטאטשט א מדרס. די פרוי האט עס מייחד געווען פאר די ספר תורה, איז נישט קיין פראבלעם. נאר דא רעדט מען וועגן א פרוי וואס האט עס מייחד געווען פאר ספר תורה, נישט מען האט עס שוין גענוצט בפועל פאר די ספר תורה, און די משנה לערנט אונז, איינמאל מען האט עס מייחד געווען, הייסט עס שוין it's designated פאר די ספר תורה. זעסטו, אפילו מען האט עס נישט גענוצט. הזמנה מילתא איז לכאורה א ראיה צו אביי א קשיא אויף רבא. להבדיל, נאפאליען, זאגט מען האט זיך אמאל ביי איינע פון די מלחמות האט ער זיך באהאלטן ביי א איד, די איד האט אים געראטעוועט, און אלס הכרת הטוב האט ער אים געגעבן זיין מאנטל, ער האט אויסגעטון זיין פעלץ, זיין מלכות'דיגע פעלץ, און ער האט עס אים געגעבן. זאגט מען אז ס'איז געלעגן און ס'איז אנגעקומען eventually צו די חור, די איד איז געגאנגען און געמאכט דערפון א פרוכת. פאר פאר ארון קודש, ס'איז געלעגן יארן לאנג אין די חורבה שול, און יעצט ליגט עס נאך אלץ אין חיפה. רבי סטוואנצי האט געוויזן א picture דערפון, אבער it doesn't look like א מאנטל, אבער I guess ס'איז געווען א חלק דערפון וואס מ'האט גענומען א טייערע שטיקל material, געמאכט דערפון א שיינע זאך, מ'האט מייחד געווען פאר מעיל פון א ספר תורה. זאגט די גמרא, רבא וועט דיך ענטפערן, איי מ'זאגט נישט סתם מ'האט עס מייחד געווען, נאר נתנתו וכרכתו וכרכתו, whatever, רוף עס וויאזוי דו ווילסט, קרחת וגבחת, על כל פנים, מ'האט עס גענוצט למעשה בפועל פאר די ספר תורה. פרעגט די גמרא, למה לי נתנתו וכרכתו, פארוואס פעלט אויס סיי מ'זאל עס מייחד זיין און אויך נוצן? אויב מ'רעדט אז מ'האט עס למעשה גענוצט בפועל פאר די ספר תורה, פארוואס דארף מען פארדעם מאכן א הנני מוכן ומזומן מ'גייט עס נוצן פאר די ספר תורה? די fact that you used it פאר די ספר תורה should be enough ס'זאל האבן א דין אזוי ווי א ספר תורה, די קדושת ספר תורה זאל זיין אסור. זאגט די גמרא כדרב חסדא דאמר רב חסדא, רב חסדא האט געזאגט, האי סודר, דער בגד, דאזמניה, א bag, לאמיר זאגן, דאזמניה למיצר ביה תפילין, מען האט צוגעגרייט צו מאכן דערפון א פאר תפילין, וצר ביה תפילין, מען האט עס געמאכט, מען גייט צוזאמבינדען אלס א תפילין בייטל, מען האט גענומען א טייערע שטיקל סחורה, מען גייט עס נוצן פאר א תפילין בייטל, און למעשה וצר ביה תפילין, מען האט עס actually גענוצט פאר א תפילין בייטל, איז הלכה, אסור למיצר ביה פשיטא, טאר מען עס שוין נישט נוצן פאר personal use, טאר מען עס שוין נישט נוצן פאר money wallet, whatever it should be. אזמניה ולא צר ביה, טאמער האסטו עס נאר צוגעגרייט, אבער בפועל האסטו עס נאכנישט גענוצט פאר א ספר תורה, אדער צר ביה ולא אזמניה, האסט עס גענוצט even though מען האט עס נישט מייחד געווען פארדעם, אין other words מען האט עס גענוצט אזוי נישט בקביעות'דיגהייט, temporarily האט מען עס גענוצט, איז שרי למיצר ביה פשיטא, קענסט עס שפעטער נוצן פאר געלט, ס'ווערט נישט וועגן דעם תשמישי קדושה. טוב, עס געדענקט איך די זיידעס אין אונזערע צייטן, בערך 70 יאר צוריק פלעגן נוצן די Crown Royal bags פאר תפילין בייטל, כ'ווייס נישט for some reason האבן אלע געהאט עפעס א חן מיט די Crown Royal bags, אלע פון זיי האבן געהאט אין די טלית בייטל, דאס איז א שיינע bag, duty free, יא, די גאליציאנער זעט אויס איז געווען מער ווי די אנדערע פלעצער, על כל פנים, so רבא האלט אזוי ווי רב חסדא אז הזמנה אליינס, צוגרייטן אליינס, איז נישט גענוג, ביז מען דארף עס נוצן בפועל, דארף עס actually נוצן פאר א דבר שבקדושה, א temporary use אן קיין הזמנה גייט עס נישט אסר'ן, ווייל אן הזמנה, וואס? so די הזמנה אליינס איז באקראי, temporarily גייט נישט קובע זיין אז ס'זאל זיין אסור. so דאס איז קלאר. רב חסדא און רבא האלטן הזמנה לאו מילתא היא, ממילא לגבי די בגד פון תפילין וואס מ'נוצט אלס א בייטל אזוי ווי רב חסדא האט גע'פסק'נט ס'ווערט נישט אסור נאר טאמער מ'האט עס געמאכט הנני מוכן ומזומן מ'גייט עס נוצן פאר א תפילין בייטל און למעשה האט מען עס אויכעט גענוצט איינער פון זיי אליינס עט נישט זיין גענוג. זאגט די גמרא לאביי דאמר הזמנה מילתא היא, לויט אביי וואס האלט אז די פאקט אז דו גרייטסט עס צו דאס איז שוין גענוג ס'זאל חל זיין די איסור, ס'זאל חל זיין די קדושה אויף דעם, אזמניה אבער עס צוגעגרייט סתם פאר טלית בייטל ווערט עס שוין אסור צו נוצן פאר personal use. איז אף על גב דלא צר ביה, even אויב בפועל האסטו עס נאכנישט גענוצט, אדער צר ביה, האסט עס יא גענוצט, אי אזמניה אין, אויב האסט עס צוגעגרייט פארדעם גייט עס ווערן אסור, אי לא אזמניה טאמער האסט עס נישט צוגעגרייט לא גייט עס נישט ווערן אסור, ווייל דווקא אויף א אופן ס'איז געווען ביידע זאכן סיי דו האסט עס צוגעגרייט און סיי האסט עס גענוצט דאמאלס גייט עס ווערן אסור, טאמער האסט עס אבער גענוצט temporarily אן צוגרייטן גייט עס נישט ווערן אסור. ווייל היינטיגע צייטן אונזערע טלית בייטלעך, מען לייגט אריין די תפילין אין א separate sack און נאכדעם לייגט מען די טלית אליינס, so די טלית בייטל אליינס איז נישט קיין פראבלעם וועגן די טלית האט נישט קיין דין ווי א actual חפץ פון קדושה אזוי ווי א ספר תורה אדער תפילין, ס'איז מער ס'איז א חשוב'ע בגד ס'איז א הייליגע בגד מען טוט מצוות דערמיט אבער ס'איז נישט אויף תשמישי מצוה ס'איז נישט קיין actual מצוה. די תפילין בייטל אליינס און די זעלבע וואס לייגן אריין די תפילין בייטל די תפילין שיידלעך די תפילין אליינס loosely צוזאמען מיט מיט די טלית וואלט געווען אסור אריינצולייגן די shampoo מיט די cake מיט אלע גוטע זאכן ווייל לכאורה דארף עס זיין מיוחד פאר די תשמישי קדושה, טאר מען עס נישט נוצן פאר עפעס אנדערש, except טאמער פאר מען האט עס אנגעהויבן נוצן האט מען געמאכט א תנאי איך גיי עס נוצן פאר personal use as well. so. אז וואס? איז יא garbage אדער נישט garbage? okay. יאסי דעמאלטס איז אונזער מומחה אין עניני קדושה, בכלל און בפרט אין חפצי קדושה, ארבעט אין א ספרים store אין Judaica store, זאגט אז פאר דעם זאגן מענטשן, ער פארקויפט גוטע מזוזות, ער געבט גוטע פרייזן, ער באקומט גוט commission, אזוי האט ער געלט פאר פאליס, אלע גוטע זאכן, על כל פנים, זאגט ער אז אז פאר דעם די plastics פון די טלית בייטלעך האט נישט קיין קדושה ווייל ס'איז שוין דריי levels נאכדעם, really ס'איז ממש גארנישט, חוץ טאמער מ'דארף עס האבן פאר די shampoo, טאמער האלט מען, יא, anyway, על כל פנים. ער זאגט אז דארפסט נישט לייגן די שמות. טאמער דו ארבעסט די שמות, דארף יא. okay, ר' מרדכי שיף, די אנטווערפענער רב זון, דער האט גערעדט ביי איינע פון אונזערע סיום'ס on the stage ווען ער רעדט. על כל פנים האט ער דערציילט א beautiful מעשה, זאגט ער אז ס'איז געווען א איד וואס איז געפארן קיין China. דער וואס איז אמאל געווען אין China, די trip איז א boring לאנגע trip, איך בין שוין געפארן, כ'האב זוכה געווען, דורך פארשידענע אידן האבן מיר צוגעהאלפן מיט זאכן, האב איך זוכה געווען צו פארן, על כל פנים ס'איז א 15 or 17 hour trip, ס'ווענדט זיך ווי מ'פארט, און א איד איז אנגעקומען דארטן, ער איז געקומען פאר איין meeting. ער איז געקומען פאר א meeting, ער האט געדארפט פארן די פופצן זיבעצן שעה, א meeting פאר אפאר שעה און צוריק פארן, און ער האט נאכנישט געהאט געדאווענט, האט ער מיטגענומען, האט ארויסגענומען פון די suitcase, האט ארויסגענומען זיין טלית בייטל, עס אריינגעלייגט אין די טעקסי לעבן זיך אין די קאר, און ער גייט פארן אין די האטעל צו גיין דאווענען. ער האט זיך אויפגעוועקט גלייך לעבן די האטעל, עס איז געווען שפעט, פארשטייט זיך ער איז ארויסגעלאפן, האט ארויסגענומען די רענצל און געלאזט די תפילין בייטל דארט אין די קאר. גיי זוך אין China א תפילין בייטל, איין good luck, not a chance. ער איז געווען מורא'דיג מורא'דיג צובראכן, ער דארף דאווענען, ס'איז אינדערפרי, ער דארף דאווענען, ער האט נישט מיט וואס, האט ער געטון א search, ער האט געטראפן די חבד שליח, די closest חבד שליח איז געווען פינף און א האלב שעה אוועק. ער האט נאכגעקוקט די number, ער רופט אים אן, און ער זאגט אים אז, פרעגט אים ער קען קומען לייגן תפילין, זאגט ער sure, אדרבה, נישט געהאט קיין ברירה, גע cancel ט די appointment אויף וואס ער איז געפארן, געפארן פינף און א האלב שעה און ער קומט אן, דער שליח געבט אים דארטן די אויסגעריבענע תפילין וואס די, יא, וואס די tourists נוצן, וואס די חברה נוצן, זאגט ער, איך קען נישט לייגן, געב מיך, געב מיך מכובד'יגע תפילין. דאס דאס געב איך, דאס האב איך פאר די עולם, דאס האב איך פארגעסן. אפשר דאך, געב מיך עפעס א שיין פאר, דאס יעדער נוצט עס, it's not a problem. געב מיך דיינע תפילין. מיין תפילין געב איך נישט ארויס. אפשר דאך, please, איך בעט דיך, מיין תפילין, איך האב א policy, איך געב עס נישט ארויס. איך האב דיר געגעבן 5000 דאלער. יעדע זאך, וואטעווער מאני קענט ביי, ווי נאו מאר מאני קוד ביי. האט געהאט א שוואכקייט, א שוואכע מינוט, ער האט אים געגעבן זיין תפילין. דער איד האט געמאכט א חשבון הנפש, ער האט געפארן זיבעצן און א האלב שעה, plus five and half hours, גע cancel ט א meeting, געצאלט 5000 דאלער, ער האט אראפגעראכטן א שמונה עשרה דארטן, א דאווענען, בכיות נוראות, ער זאגט אז הלוואי זאל ער דאווענען אמאל נעילה אזוי ווי ער האט געדאווענט יענע תפילה. ער האט געענדיגט און ער לייגט פאקט צוזאם די טלית און תפילין, ער שרייבט ארויס א טשעק, און דער שליח זאגט אים, sorry איך גיי עס נישט נעמען. זאגט ער, וואס הייסט, האסט דאך געהאט א deal? זאגט ער, בשום אופן נישט. זאגט ער, דער רבי האט מיך דא אהערגעשיקט, זאל מקרב זיין רחוקים. דאס טו איך, שטי איך שוין צענדליגע יארן, יאר איין יאר אויס, מען לייגט תפילין אויף אידן, מען איז מקרב, נאך א מצוה, נאך א מצוה, נאך א מצוה. איך האב קיינמאל נישט זוכה געווען מקרב צו זיין א חסידישע איד. איך האב דא finally זוכה געווען, א איד האט געדאווענט דא א שמונה עשרה, ער האט קיינמאל נישט געדאווענט, I'm not selling that for no money in the world, ער האט בשום אופן נישט געוואלט נעמען קיין געלט. nine months later, ניין ווייס איך נישט, תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא. איך לאז דיך נוצן די מעשה to your benefit, whatever you could do with it, sell it. נוץ די געלט וואס דו גייסט מאכן פון דעם. יא, nine months later, יא. תא שמע, האבן מיר געלערנט ברענגען א ראיה פון א ברייתא, נפש, ווען מ'נוצט די ווארט נפש רעדט מען וועגן א מצבה פאר א קבר, שבנאו לשם חי, ער האט געבויט, א לעבעדיגע מענטש האט באשטעלט זיין אייגענע מצבה, איז די הלכה מותר בהנאה, עס איז נישט קיין פראבלעם, this sound so foreign, אבער די באבוב'ע אידן דא קענען, ס'איז געווען א איד אין באבוב געהייסן ר' ישראל משה גערמאן, ער האט מורא געהאט וואס מ'גייט שרייבן אויף זיין מצבה, האט ער באשטעלט א מצבה, ער האט עס אפגעשריבן, און ער האט געקויפט א חלקה אין קרית באבוב, און ער האט אוועקגעשטעלט די מצבה, ס'איז דא א picture ווי ער שטייט און דאווענט ביי זיין מצבה, so this thing really could happen, ס'איז זאכן וואס קען. ער האט געלייגט די מצבה אויף זיין חלקה און געדאווענט דארט, איך האב געזען די picture. יא, יא, אזוי האט ער געטון, ממש אזוי האט ער געטון, ער האט געוואלט זיין אין טשארדזש וואס מען גייט שרייבן, שטייט דארטן אז ס'איז מותר בהנאה, but הוסיף בו דמעות, סאם האט ער צוגעלייגט איין שורה, דמעות אחד לשם מת פאר א certain מת וואס איז שוין געשטארבן, so די גאנצע זאך איז געווען for the future, איין שורה פון שטיינער געווען פאר א מת איז אסור בהנאה, ווייל ס'איז שוין משמשי המת, מ'טאר נישט הנאה האבן דערפון, ס'איז special פאר יענע מענטש איז עס שוין אסור. נאר לכאורה די ברייתא זאגט, די עצם צולייגן נאך א שטיין, נאך א שורה פון שטיינער פאר די מת, אסר'ט די גאנצע זאך ווייל ס'איז תשמישי המת אפילו מ'האט נאכנישט דארט באגראבן די מת בפועל. פארוואס? ווייל הזמנה מילתא היא לכאורה א ראיה צו אביי הזמנה מילתא היא. זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן, נישט אז ער האט עס נאר צוגעגרייט, נאר דרמי ביה מת, מ'האט שוין למעשה דארטן איינגעפלאנצן דעם מת, ממילא פאר דעם איז עס געווארן אסור בהנאה, נישט אלס הזמנה לבד. למעשה ליגט דארטן א מת, פאר דעם איז עס אסור. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אויב ס'רעדט זיך מ'האט שוין דארטן באגראבן א מת, מאי איריא הוסיף, וואס האט עס מיט צולייגן נאך א שורה פון שטיינער? כי לא הוסיף נמי אפילו ער האט נישט געלייגט קיין עקסטערע שטיינער, די פאקט אז א מת ליגט דארטן בפועל איז שוין גענוג צו אסר'ן. זאגט די גמרא לא צריכא, איך וויל דיך לאזן הערן א חידוש, אף על גב דפניא, מען רעדט שוין מען האט שוין אוועקגענומען דעם מת פון דארט, לאמיר זאגן מען האט אים גענומען קיין ארץ ישראל, למשל whatever it should be, מען האט אים אויפן אופן וואס איז מותר מפנה צו זיין, אויף אזא אופן איז נישט גענוג מיט סתם לייגן דעם מת דארט אליין צו אסר'ן אויף אייביג permanently ס'זאל זיין אסור בהנאה ווייל ס'איז א temporary קבירה, איז ממילא דווקא טאמער האסט געלייגט דארטן א special שטיין פאר די מת, דעמאלטס איז דא הזמנה, דעמאלטס גייט עס אסר'ן, טאמער די מת איז דארטן בפועל אפילו אויב מען גייט עס אוועקנעמען אויף א permanent אופן ס'זאל זיין אסור. ס' sound אויך אזוי פרעמד, אבער לעבן די כנסת אין ירושלים איז דא א קליינע בית החיים'ל, די איינע פון די זווילער רבי'ס כ'מיין רבי גדלי' משה ליגט דארטן, כ'האב דארטן א עלטער באבע וואס ליגט דארטן אויך, זי איז נפטר געווארן אין 1948 בשעת די מלחמה, מען האט מורא געהאט צו גיין צו הר הזיתים צו הר המנוחות, כ'ווייס נישט אויב הר המנוחות איז שוין געווען דעמאלס. די גערער רבי ליגט לעבן די ישיבה וועגן דעם, אבער ס'דא ממ יא אמת די זעלבע סיבה, היות ס'איז נפטר געווארן דעמאלטס ממילא to avoid issues האט מען זיי אויף די חשבון געווען מפנה צו זיין, but למעשה they were comfortable האט מען זיי דארטן געלאזט. איך מיין אז די ערשטע באסטאנער רבי וואס מען האט באערדיגט אין אמעריקע בשעת המלחמה, און מען האט מפנה געוועזן, האט נאך א מצבה ווי ער איז געלעגן. Okay. Interesting. Okay. אמר רב פון פפא אמר רב חסדא, אם היה מכירו, טאמער דו ווייסט פונקטליך וועלכע שטיין מ'האט דארטן אוועקגעלייגט פאר א certain מת, then there's a way out. חלצו, ער קען ארויסנעמען די שטיין, און מיט די rest פון די מערה וועט זיין נישט זיין קיין פראבלעם. So די שטיינער וואס מ'האט צוגעגרייט פאר די לעבעדיגע מענטש גייט נישט זיין א אסור סתם אזוי, ווייל הזמנה איז נישט קיין פראבלעם. די שטיין אליינס וואס האסט מייחד געווען פאר א certain מענטש וואס פאר דעם איז עס אסור, take that one out, it's not a problem. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה. החוצב קבר לאביו, איינער גרייט צו א קבר פאר די טאטע, והלך, למעשה, וקברו בקבר אחר, לאמיר זאגן ער איז דעמאלטס געווען אין אמעריקע, מ'האט אים שוין באגראבן אין אמעריקע. איז הרי זה לא יקבר בו עולמית, טאר מען נישט דארטן באגראבן די זון. So די עצם גראבן די קבר לשם די מת, even though מ'האט אים למעשה נישט באגראבן דארטן, איז אסור פאר די זון צו ווערן באגראבן דארטן. פארוואס? ווייל הזמנה מילתא, לכאורה האסטו א ראיה פאר אביי. זאגט די גמרא התם משום כבוד אבות, עפעס א דרך ארץ אזוי ווי נישט זיצן אויפן טאטנס בענקל, זאלסטו נישט זיצן אויפן טאטנס אויפן טאטנס קבר, so ממילא נישט ווייל הזמנה מילתא, פשוט ס'איז א דרך ארץ issue מיט די טאטע, פאר דעם אליינס קען מען נישט צולייגן, קען נישט די זון עס נוצן. ס'האלט מיט מ ח עמוד א' אינמיטן די עמוד. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא דיך ווייזן אז ס'איז א issue לכאורה וועגן כיבוד אב, נישט וועגן הזמנה מילתא, דקתני סיפא צו האבן געלערנט אין די סיפא, רבי שמעון בן גמליאל אומר, אף החוצב אבנים לאביו, אפילו איינער וואס גרייט צו שטיינער, ער גייט ער נעמט ארויס די שטיינער פון א בארג, טאמער דו קוקסט אמאל נאך וועסטו זען ווי די ווי מען גראבט ארויס די marble פון די פון די בערג אין איטאליע, humongous בערג און מען האקט ארויס ס'זעט אויס ווי קליינע שטיקלעך און פון דעם מאכט מען humongous שטיקלעך, so ער איז צוגעגאנגען צו די בארג ער האט אויסגעהאקט א שטיין פאר זיין טאטע. Now, this is one step behind פון ווי מ'האט געהאלטן ביז יעצט. מ'האט נאכנישט דא קיין מצבה, מ'האט דא נאכנישט קיין קבר, ער גרייט צו די שטיינער וואס מ'גייט בויען דערפון א קבר. הו, נאכדעם איז ער געגאנגען והלך וקברו במקום אחר באגראבן די טאטע ערגעץ אנדערש, הרי זה לא יקבר בהן עולמית די זון זאל נישט באגראבן ווערן דארטן אויף אייביג. איז אי אמרת בשלמא משום כבוד אביו ס'עפעס א ענין פון כיבוד אב, שפיר פארשטיי איך וואס די שטיינער זענען אסור אלעמאל, ס'עפעס א ענין פון כבוד, אלא אי אמרת אויב דו זאגסט אלץ משום הזמנה, אויב אזוי ווען האסט מייחד געווען די שטיינער איז שוין חל אויף דעם א איסור וועגן שימושי המת, דאמאלס תביא להריגה, איך גיי דיר פרעגן א comparable, טאמער מען האט צוגעגרייט מען האט צוגעגרייט פאדעם צו שפינען, מען האט נאכנישט קיין תכריכים, מי איכא למאן דאמר איז דא איינער וואס זאל זאגן אז ס'זאל זיין אסור וועגן הזמנה, אפילו אביי וואס האלט הזמנה מילתא, אסר'ט ער נאר א בגד וואס מען האט צוגעגרייט פאר א מת, די בגד אליינס קען מען שוין נוצן פאר די מת, that could be הזמנה מילתא איז שוין אסור. But די פאדעם וואס דו האסט צוגעגרייט איז זיכער נישט אסור, ווייל חיטים איז נישט קיין זאך וואס דו קענסט נוצן פאר די מת as is. די זעלבע זאך אביי איז נישט אסר'ן וועגן הזמנה נאר שטיינער שבבנין קבר, היות מען קען עס נוצן as is דעמאלס וועט עס ווערן אסור אלץ הזמנה, אבער די שטיינער וואס מען האט אויסגעהאקט גייט נישט ווערן אסור, so זעסטו קלאר אז רבי שמעון בן גמליאל'ס פסק מוז זיין דאס איז א special דין אלץ כבוד אביו, גארנישט צו טון וועגן הזמנה מילתא אדער נישט. תא שמע איך וועל ברענגען א ראיה פון א צווייטע ברייתא. קבר חדש, א נייע קבר, מען האט נאכנישט אריינגעלייגט דארטן קיין מת, מותר בהנאה קען מען, מעג מען הנאה האבן דערפון, ווילאנג מען האט, אז איינער וויל זיך אפקילן קען ער אריינגיין דער ערד דארטן temporary פאר temporary cool. הטיל בו נפל, אפילו האט מען אריינגעלייגט א נפל, א א baby וואס איז נאכנישט נישט קיין בר קיימא, איז אסור בהנאה ס'הייסט שוין תשמישי המת. איז משמע לאמיר מדייק זיין פארוואס איז עס אסור, ווייל הטיל אין, דווקא ווייל איך האב אריינגעלייגט למעשה אין הכי נמי א נפל, אבער איך האב אריינגעלייגט דארטן א body, לא הטיל לא, טאמער האסטו נישט אריינגעלייגט א נפל or anybody else, גייט עס זיין מותר. לכאורה די פסק פון די משנה איז קומט אויס אז א קבר חדש איז מותר even though מען האט עס צוגעגרייט פאר א מענטש וואס איז שוין געשטארבן, מען האט נאכנישט אריינגעלייגט דארטן די מת בפועל, ווערט עס נישט אסור. זעסטו קלאר פון די ברייתא אזוי ווי רבא האט געזאגט הזמנה לאו מילתא, די only reason ס'ווערט אסור איז ווייל מען האט אריינגעלייגט דארטן א מת. זאגט די גמרא, אביי וועט דיך ענטפערן, הוא הדין דאף על גב דלא הטיל, אפילו מ'האט נישט אריינגעלייגט דארטן די נפל or any מת, גייט עס אויך זיין אסור, מ'האט עס צוגעגרייט פאר א מענטש איז עס אסור בהנאה. די reason פארוואס דא איז עס מותר, די reason פארוואס איך האב אנגעכאפט דא א נפל, לאפוקי מדרבי שמעון בן גמליאל, דאמר ער האלט, אין לנפלים תפיסת הקבר, אז א נפל איז נישט קונה זיין קבר, די פאקט אז מ'לייגט אריין דארטן א נפל אפילו ער ליגט שוין דארטן, אסר'ט נישט די גאנצע קבר לעולם. קא משמע לן, לאט מיך דען הערן, ניין, אונז האלט מען נישט אזוי ווי ר' שמעון בן גמליאל, אונז האלט מען אז אפילו א נפל גייט יא אסר'ן, גייט יא אסר'ן די קבר אלץ א בית הקברות. תא שמע איך וועל ברענגען א ראיה פון א משנה אין מסכת שקלים. מותר המתים, מען האט collected געלט פאר פארשידענע מתים, לאמיר זאגן פאר ארעמע, עס איז געווען א fund פאר ארעמע מתים אדער מעשה מצוה, און ס'איז דא עקסטרע געלט, doesn't happen a lot, איז די הלכה די געלט מוז גיין למתים, מען מוז עס נוצן פאר future מתים, מען קען עס נישט נוצן פאר אנדערע צדקות. מותר המת, אויב האט מען collected פאר א special special certain designated מת, איז דעמאלס ס'דא איבעריגע געלט, ליורשיו גייט עס גיין צו דעם מת'ס יורשים. זעסט אז די משנה איז מתיר דעם מותר המת בהנאה even though מ'האט צוגעגרייט לשם צרכי המת. זעסטו לכאורה די עצם צוגרייטן פאר א מת איז נישט גורם ס'זאל ווערן אסור ווייל איך האלט הזמנה לאו מילתא היא אזוי ווי רבא האלט. זאגט די גמרא נעם עס אריין קען איך האלטן הזמנה מילתא. והכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי ס'רעדט זיך שגבו מחיים די מענטש האט שוין געהאלטן אזוי שמאלערהייט ממילא האט מען שוין צוגעגרייט מען איז שוין געגאנגען נאך געלט. אויב אזוי איז עס נישט געווען קיין ייחוד למת אז ס'זאל ווערן אסור די reason פארוואס ס'איז מותר איז ווייל מ'האט collected די געלט בשעת ס'איז נאך געווען לעבעדיג ממילא אויב ס'איז איבערגעבליבן וועט עס גיין צו זיינע יורשים. זאגט די גמרא ניין ווייל הא לא תנא הכי, אז קוקן גוט וועסטו זען אז די משנה לערנט נישט אזוי, דתנן זיי האבן געלערנט אין די משנה, מותר המתים די עקסטרע געלט פון די מתים למתים מוז גיין צו די טויטע, מותר המת פון דער מת ליורשיו מוז גיין צו זיינע יורשים, ותנא עלה, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא כיצד, גבו למתים סתם מ'האט סתם צוזאמגענומען געלט פאר די חברה קדישא, זהו מותר המתים למתים ס'בלייבט פאר די burial fund. גבו למת זה, פאר א certain מת, זהו מותר המת ליורשיו, זעסטו קלאר אין די ברייתא אז מותר המת ליורשיו רעדט זיך אז מ'רעדט וועגן א מת, איינער וואס איז שוין געשטארבן, he's pulseless, און ממילא זעסטו אז ער איז שוין געשטארבן at that point, זעהן מיר לכאורה א ראיה צו רבא אז מותר המת ליורשיו מ'קען עס נוצן צו גיין אין א רעסטוראנט שפעטער, ווייל הזמנה לאו מילתא, א ראיה צו רבא. פרעגט די גמרא צוריק, ולטעמיך, דו האלטסט אז מותר המת ווענדט זיך טאמער ס'איז געווען א הזמנה אדער נישט, און פון די פסק פון מותר המת גיי איך זעהן אז די יורשים מעגן נוצן די געלט ווייל הזמנה לאו מילתא היא, אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט אין די סיפא. שטייט דארטן, ר' מאיר אומר לא יגע בהן, די עקסטרע געלט פון די מת טאר מען נישט נוצן נישט פאר אנדערע מתים, נישט פאר די יורשים, עד שיבוא אליהו, ביז אליהו העט פסק'נען וואס מען זאל טון מיט די עקסטרע געלט. ר' נתן אומר, ר' נתן זאגט, יעשנו דמעות על קברו, מען זאל עס נוצן צו בויען א מצבה פאר דער מת, או זילוף לפני מיטתו צו גיסן דארטן וויין, עפעס א זאך פון כבוד פאר דעם מת, עד כאן המשנה. זעסטו אז ר' נתן אסר'ט די מותר המת בתורת ודאי, ר' מאיר אסר'ט עס מספק, ווייל אויב דו האלטסט אז מותר המת ווענדט זיך אין הזמנה, טאמער מ'האט עס צוגעגרייט צו דער שאלה, גייט אויסקומען אז די תנאים גייען האלטן הזמנה מילתא, קומט אויס אויב פון די רישא האסטו א קשיא אויף דער וואס האלט הזמנה מילתא, פון די סיפא האסטו א ראיה צו הזמנה מילתא און צו א קשיא אויף דער וואס האלט הזמנה לאו מילתא. אלא נאר וואס דען, so אביי האט א פראבלעם מיט די סיפא, רבא האט א פראבלעם מיט די רישא, דאס גיי איך דיר זאגן אזוי, אביי מתרץ לטעמיה ס'זאל שטימען לשיטתו וואס האלט הזמנה מילתא היא, און רבא מתרץ לטעמיה וואס האלט הזמנה לאו מילתא היא, ס'איז נאר דא יעצט א מחלוקת פון תנאים, אביי מתרץ לטעמיה אביי גייט ענטפערן דכולי עלמא, די תנא קמא ר' מאיר ר' נתן אלע האלטן הזמנה מילתא היא, ממילא any זאך וואס מ'האט מייחד געווען פאר א מת איז אסור בהנאה, אבער תנא קמא סבר דחזי ליה תפוס, דווקא א זאך וואס איז מ'דארף האבן 100 דאלער, האסט collected 105, so די 100 דאלער וואס מ'דארף האבן צו באגראבן, דאס האט חל געווען די איסור אויף אים, ווייל דאס איז מיוחד פאר די מת. ולא חזי ליה לא תפוס, anything extra, דאס איז די מותר המת, גייט טאקע נישט ווערן אסור, פאר דעם האלט די תנא קמא, די מותר המת איז מותר פאר די יורשים. ור' מאיר מספקא ליה, ער ווייסט נישט קלאר וויאזוי צו פסק'נען, ער ווייסט נישט אי תפוס אי לא תפוס, ס'איז געלט וואס ליגט אין די ספק, ממילא הילכך לא יגע בהן, זאל מען גארנישט טון, נישט פאר די צורכי היורשים ווייל קען זיין ס'איז אסור בהנאה, נישט פאר די כבוד המת ווייל קען זיין ס'האט נישט חל געווען און ס'איז מותר פאר די יורשים, וואס גייען מיר טון? we'll put it on the shelf עד שיבוא אליהו און ער זאל פסק'נען אין די ספק. ור' נתן פשיטא ליה דודאי תפוס, ר' נתן האלט ניין ס'איז זיכער חל, איז עס זיכער אסור, הילכך יעשה דמעות על קברו there is nothing else that you can do with it, נאר צו נוצן פאר די benefit פון די מת, האסט עקסטרע געלט מאך מיר א גרעסערע מצבה, האסט נאך עקסטרע געלט גיס אויס אביסל וויין, אבער דווקא פאר השתמשות פאר די מת and nothing else. דאס איז געווען לויט אביי. ורבא מתרץ לטעמיה, לכולי עלמא, די תנא קמא ר' מאיר ר' נתן האלטן אלע הזמנה לאו מילתא. געלט וואס איז מיוחד פאר א מת גייט נישט וועגן דעם ווערן אסור. די reason פארוואס ס'איז די מותר פון די יורשים איז טאר מען נישט נוצן איז נישט ווייל ס'איז אסור הנאה צו האבן פון תשמישי המת, נאר ס'האט א special דין פון דיני צדקה, ווייל די דיני צדקה דארף מען נוצן אזוי ווי די rules ס'באלאנגט מ'האט עס collected פאר א מת דארף מען עס נוצן פאר א מת. תנא קמא סבר כי בזו ליה, ווען מ'איז למעשה מ'גייט נאך געלט פאר א מת ס'איז א בזיון. so ער איז מסכים מ'דארף עס האבן פאר די קבירה there's no choice. אכילה מוחל זילותיה גבי יורשים, ווען ס'קומט צו זיינע קינדער he doesn't have a problem, he loves his kids like himself, ממילא קען ער באשטיין די עקסטרע געלט זאלן גיין צו די יורשים, ער איז מסכים מוותר צו זיין אויף זיין בושה אבי ס'זאל אנקומען צו די יורשים. ור' מאיר מספקא ליה אי מחיל אי לא מחיל, הילכך לא יגע בהן מספק, כ'ווייס נישט טאמער ער איז מסכים אדער נישט, ווארט ביז אליהו העט קומען זאל ער פסק'נען די ספק. ור' נתן פשיטא ליה דלא מחיל, ער איז בכלל נישט מסכים, ער איז מקפיד אויף זיין בושה, ממילא נאר פאר אים וואס איז פאר זיין burial needs, דאס איז ער מסכים, ממילא איז איבער געבליבן געלט, הילכך יעשה דמעות זאל ער מאכן א מצבה על קברו, או זילוף לפני מיטתו אדער גיסן די וויין אין front פון זיין בעט. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא, א מענטש וואס איז געשטארבן, נעבעך און האלט נאך זיינע עלטערן, והיו אביו ואמו מזרקין בו כלים, די טאטע מאמע האבן גענומען אלעס, די בענקלעך מיט די טיש including די kitchen sink, סאך מער וואס מען דארף האבן פאר תכריכים, מרוב צער נעבעך האבן זיי אלעס געווארפן דארטן, זייער גאנצע פארמעגן אויף זיין קבר, באגראב עס מיט אים. איז הלכה מצוה על האחרים להצילן, די אנדערע מענטשן האבן א מצוה פון השבת אבידה, נעבעך they're losing their minds, זענען מורא'דיג צובראכן, דארפן זיי, זאל מען עס ראטעווען, רש"י נוצט א לשון ואין לך השבת אבידה גדולה מזו, ס'איז גאר א חשוב'ע צדקה אז די געלט זאל נישט גיין צו הפסד. זעסט אבער פון די ברייתא הזמנה לאו מילתא, ווייל טאמער הזמנה מילתא, למעשה די טאטע האט עס געווארפן, די מאמע האט עס געווארפן, וואלט עס געדארפט זיין אסור. מ"ח עמוד ב', זאגט די גמרא ניין, התם דארטן ביי די. ס'איז דא א איד אין אין מאנרא, א גרויסע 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 בדחן, א גרויסע בעל משמח, ס'איז געווען א איד וואס איז ארום געגאנגען זאגן אז ער האט געהאט א חלום אז ר' משה ארי' האט אים געהייסן בויען א בית מדרש לעילוי נשמתו, ר' משה ארי' האט נעבעך נישט געהאט קיין קינדער, ר' משה ארי' פריינד, זאל בויען א בית מדרש לעילוי נשמתו, זאל ארום גיין בעטן פון יעדע איינער א פופציגער, יעדער זאל אריינטשיפן א פופציגער מיט דעם וועט ער עס בויען, ער קומט אן צו דעם לץ, זאגט אים דער לץ, קום צוריק צו מיר מארגן. ארלעדיגט, קומט צוריק צו אים מארגן, זאגט ער, אינטערעסאנט, פונקט היינט איז ר' משה ארי' געקומען מיר אין חלום, און ער פרעגט מיך, האסט א פופציגער? זאג איך, איך האב נאר א הונדרעטער. זאגט ער, ווייסט וואס, געב מיך די הונדרעטער, איך זאל נעמען פון דיר change, זאל זיין מוחל געב אהער. זאגט די גמרא, התם, דארט משום מרריה, די reason פארוואס דא איז עס אסור איז ווייל די עלטערן זענען נעבעך אזוי צובראכן, זיי זענען נישט בדעת שלימות, ס'האט גארנישט צוטון מיט די הזמנה. אין אמת'ן אריין האט זאגן הזמנה גמירה קען אסר'ן אלס משמש המת, ווייל הזמנה מילתא, דא גראדע איז דאס א separate situation, די עלטערן זענען דא בכלל נישט בעלמא הוא דין, זיי זענען בכלל נישטא, מרוב צערם קענען זיי נישט טראכטן גלייך. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז די ברייתא רעכנט די ווארפן די כלים דורך די עלטערן אזוי ווי א זאך וואס איז געשען בלא דעת ממילא nothing is happening היינו דקתני עלה, וויאזוי גייסטו פארשטיין די וואס די משנה זאגט אמר רבי שמעון בן גמליאל במה דברים אמורים אז א מצוה צו ראטעווען די כלים דווקא שלא נגעו במיטה ס'האט נישט געטאטשט די בעט פון די מת אבל נגעו במיטה אסורין איז אסור, now אויב וויאזוי גייסטו דאס מסביר זיין? אויב די reason איז ווייל ס'איז אויב די האלטסט אז די פסק איז ווייל איינמאל ס'טאטשט די בעט הייסט עס אזוי ווי ס'האט משמש געווען די מת בפועל, אויב איז עס דא א הזמנה און ס'דא א מעשה ממילא איז חל די איסור הנאה, דאמאלס קען איך עס פארשטיין, אבער אויב די גייסט זאגן אז ווארפן די קליידער הייסט נישט קיין הנאה, קיין הנאה, קיין הזמנה, ווייל ס'איז סתם צער, א עקסטרע צער זענען אזוי פארלוירן, אויב איז אויך נישטא קיין הזמנה פארוואס זאל עס ווערן אסור סתם מיט ווארפן די אויף די בעט? זאגט די גמרא תרגמה עולא במיטה הנקברת עמו, היות ס'איז א בעט וואס מ'גייט actually אריינלייגן, לאמיר זאגן די bottom פון די ארון, וואס מ'גייט actually באגראבן מיט דעם, ס'איז ממש די פלאץ ווי מ'לייגט די תכריכים, אויף אזא זאך האב איך מורא, האבן חז"ל גוזר געווען א עקסטרע גזירה, דמחלפי בתכריכי המת, כ'האב מורא דו גייסט עס עקסטשעינדזשן, אויב אזוי מעג מיקל זיין מיט די בעט, די bottom בעט, גייט מען אויך מיקל זיין מיט תכריכים, דאס איז א זאך וואס איז שוין גאר הארב, ממילא האט מען געלייגט א עקסטרע buffer zone, anything וואס איז אזוי close ס'גייט אויף די בעט אליינס, זאל יא ווערן אסור. רשי זאגט אז די כלים בגדיהם קליידער. I guess די רשי האט געטראכט soft אז די עלטערן וואלטן נישט געווארפן די טיש. okay, מ'ווארפט די ווייכע זאכן. יא. ס'איז נישט קיין kitchen sink סתם. קען זיין. תא שמע. כ'וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא. כיס שעשאו להניח בו תפילין, האסט א בייטל וואס מ'האט צוגעגרייט פאר די תפילין, אסור להניח בו מעות, טאר מען נישט אריינלייגן קיין געלט, ווייל ס'איז א תשמיש קדושה, ס'איז אסור פאר personal use. הניח בו תפילין, טאמער האסטו אריינגעלייגט temporarily אין א Crown Royal bag האסטו אריינגעלייגט די תפילין, יניח בו מעות קענסטו אריינלייגן געלט, היות האסט נאר גענוצט temporarily פאר חפץ של קדושה איז נישט קיין פראבלעם. ווייל פון די ערשטע פסק פון די תנא איז משמע, די עצם מאכן די כיס לשם תפילין אסר'ט שוין, אפילו אויב דו גייסט נישט אריינלייגן דארטן בפועל קיין תפילין. לכאורה האסטו פון דא א ראיה פון די ברייתא צו אביי אז הזמנה מילתא די פאקט אז ס'איז געמאכט פאר די תפילין איז שוין גענוג צו אסר'ן. זאגט די גמרא ניין, אימא זאג עשאו האסט עס געמאכט פאר די תפילין, והניח בו תפילין, למעשה האט מען אריינגעלייגט די תפילין, נמאס אסור להניח בו מעות האסט בפועל גענוצט כדרב חסדא אזוי ווי רב חסדא האט געזאגט, היות האסט געמאכט ס'איז געווען א הזמנה און אויך בפועל גענוצט, דעמאלס ווערט עס אסור, אבער טאמער איז עס נאר געווען באקראי temporarily, גייט עס נישט אסר'ן, so די ערשטע פסק פון די ברייתא, based אויף די תירוץ, איז פשוט, מען דארף עס נישט, עס נישט, מען דארף עס נישט האבן פאר זיך אליינס, נישטא קיין גרויסע חידוש מיט דעם. די חידוש גייט זיין, וואס פאר דעם האט מען געברענגט די ברייתא, ווען האסט געמאכט, גענומען א בייטל פאר תפילין, but really ס'באלאנגט נישט פאר תפילין, דו האסט גראדע decided דו גייסט עס נוצן פאר תפילין, זאגט אונז די ברייתא, דא דווקא אויב דו האסט עס געמאכט, דווקא אויב האסט עס געמאכט פאר די תפילין, האסט עס צוגעגרייט פאר דעם, דעמאלטס גייט עס ווערן אסור, אפילו אויב האסט אריינגעלייגט די תפילין דארטן temporarily. אבער אויב האסטו עס נישט געמאכט פאר תפילין, האסט עס נישט צוגעגרייט פאר דעם, האסט סתם אריינגעלייגט תפילין temporarily, גייט עס נישט ווערן אסור. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא. אמר לאומן, ער זאגט פאר אומן, עשה לי תיק של ספר תורה, מאך מיך א מענטעלע פאר די ספר תורה, או נרתיק של תפילין, א בייטל פאר די תפילין, לא, עד שלא נשתמש בהן קודש, ווילאנג עס איז נישט גענוצט פאר די actual ספר תורה אדער פאר די תפילין, מותר להשתמש בהן חול, מעגסטו נוצן אריינצולייגן דיינע געלט. אבער נשתמש בהן קודש האסט שוין גענוצט פאר ספר תורה אדער פאר די תפילין, אסור להשתמש בהן חול, האסט עס גענוצט איז עס שוין אסור. זעסטו קלאר אין די ברייתא אז די עצם צוגרייטן פאר תשמישי קדושה גייט עס נישט ווערן אסור, מען דארף עס בפועל טון, פארוואס? ווייל הזמנה לאו מילתא היא, און דו האסט א ראיה צו רבא. נאר לאמיר טראכטן היינטיגע צייטן וויאזוי קען מען דאס נוצן? אויב איינער האט געקויפט א safe פאר א ספר תורה, פאר האט עס גענוצט פאר א ספר תורה, לכאורה וואלט עס געווען מותר צו נוצן פאר anything, אזוי ווי מען האט דא געשמועסט, אפילו האסט שוין אריינגעלייגט דארטן א ספר תורה, וואלט עס אויך געקענט זיין מותר, ווייל איך קען זאגן אז די מעיל, דאס די מענטל פון די ספר תורה, דאס איז די תיק, דאס איז already א כיס בתוך כיס, קען זיין עס איז תשמישי תשמישי קדושה, קען זיין מען וואלט נאך געמעגט אריינלייגן געלט אויך, דיין טאמער מאכט א תנאי פאר דעם איז זיכער נישט קיין פראבלעם, אבער אפילו אן א תנאי, אבער למעשה די משנה ברורה שרייבט, היות ס'איז געבויט געווארן אדער דו האסט געקויפט, פארוואס האסטו עס געקויפט? האסט נישט געקויפט פאר דיין cash, די cash האסטו ביז יעצט געהאלטן אונטער די קישן, לייג עס צוריק אונטער די קישן. האסט למעשה געקויפט פאר די ספר תורה, so ס'איז מיוחד פאר די ספר תורה אפילו ס'ליגט דארטן מיט די מעיל, וואלט עס לכאורה אויך געדארפט זיין אסור צו באנוצן פאר personal use. זאגט די גמרא, כ'וועל דיר זאגן די bottom line, הזמנה מילתא הזמנה לאו מילתא, תנאי איז א מחלוקת פון תנאים. די תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מ'רעדט דארטן וועגן די בתי תפילין. ציפן זהב, ער האט געמאכט די בתים מיט גאלד, ער האט עס באדעקט מיט געלט, מיט גאלד, או שתלה עליהן עור של בהמה טמאה, גענומען alligator leather, ס'איז beautiful, ער וויל האבן שיינע תפילין, האט ער גענומען alligator, איז הלכה פסולין ס'איז פסול. עור בהמה טהורה, טאמער האט גענומען פון א ריינע פון א הערש or whatever איז, כשרות אף על פי שלא עיבדן לשמן, even though האסט נישט אינזין געהאט בשעת מעשה לשם קדושת תפילין, whatever it should be, איז עס אויכעט כשר, ס'איז okay. שמעון בן גמליאל אומר, אף עור בהמה טהורה, פסולות עד שיעבדו לשמן, עד כאן הברייתא, ס'מוז זיין רבי שמעון בן גמליאל האלט, דו מוזט פון אנהייב א גאנצע צייט טראכטן לשם קדושת התפילין. ווייל די תנא קמא פעלט נישט ס'זאל זיין לשם תפילין, ווייל ער האלט הזמנה לאו מילתא, און ממילא גייט נישט חל זיין קיין שום מעלה דורכן זין האבן בשעת'ן תפילין. רבי שמעון בן גמליאל האלט אז ס'פעלט אויס ס'זאל זיין לשם תפילין ווייל ער האלט הזמנה מילתא, ממילא בשעת'ן צוגרייטן די תפילין זאלסטו שוין אינזין האבן אז ס'איז לשם תפילין. so רבא וואס האלט הזמנה לאו מילתא גייט גיין אזוי ווי די תנא פון די פריערדיגע ברייתא ווען ער האט געזאגט פאר די אומן, אדער אזוי ווי די תנא קמא פון די ברייתא, אביי וואס האלט הזמנה מילתא גייט גיין אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. נאר בדרך כלל פסק'נט מען ווען ס'דא א מחלוקת צווישן רבי שמעון בן גמליאל וחביריו אדער זיינע בעלי פלוגתות, גייט מען פסק'נען אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל, but that's only ביי א משנה. דא היות ס'איז א ברייתא איז נאכנישט קיין ראיה מ'גייט פסק'נען אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. אמר ליה רבינא לרבא מי איכא דוכתא דרמי בי מת וארגי בגד למת, אונז האבן דא גערעדט וועגן הזמנה ווען מ'גרייט צו תכריכן פאר א מת, זאגט זאגט רבינא צו רבא, איז דא א פאל וואס מ'גרייט צו ס'דא א מת און מ'גייט יעצט מאכן די בגדים, מ'גייט יעצט מאכן די תכריכים, מ'גייט לאזן די מת ליגן דא אויף די זייט, און מ'גייט יעצט צוגרייטן תכריכים, מ'גייט זיך נעמען יעצט שפינען לינען צו מאכן תכריכים. לכאורה ווער גייט לאזן א מת דארטן ליגן אויף די זייט בשעת מ'גייט, רעדסטו וועגן א זאך לכאורה that's not common בכלל, דו קוקסט דא אן א מחלוקת, א זאך וואס איז בכלל נישט א common זאך צו געשען. אבער ניין האט רבא געזאגט יעצט דו קענסט נישט די גאליציאנע, אין כגון שכבי דהרפניא, ס'איז דארטן געווען גאר א ארעמע שטאט, זיי האבן נישט קיין געלט פאר תכריכים, און ווילאנג מען דארף עס נישט, collect מען נישט פאר דעם, די second א מענטש שטארבט און מוז אים צודעקן, דעמאלטס וועט מען גיין נאך געלט און מען וועט שאפן געלט, so ווילאנג מען קען גייט מען עס try ען אפצושטופן. די יד רמה לערנט אביסל אנדערש, אז די אנשי הרפניא זענען געווען רשעים, היות זיי האבן נישט געוואלט נוצן קיין טייערע קליידער, האבן זיי געזאגט זאל די מת ווארטן, we gotta use some cheap scarves, rags, hospital clothes, whatever, to be the cheapest וואס זאל זיין, ס'איז נישט געווען גאר ביליגע מענטשן, יא, נישט לשבחם בכלל. דרש מריימא האט מריימא געדרשנט הלכתא כוותיה דאביי אז הזמנה מילתא, די גרייטסטע צו איז שוין גענוג צו אסר'ן. ורבנן אמרי, הלכתא כוותיה דרבא אז הזמנה לאו מילתא. פירט אויס די גמרא, even though אונז קען מען אליינס דאס פסק'נען ווייל אונז ווייסט מען אז הלכתא כאביי נאר בילקא גם everything else אזוי ווי רבא, די גמרא פירט אויס והלכתא כוותיה דרבא, די הלכה גייט זיין אזוי ווי רבא. תנו רבנן, let's change course. so, הרוגי מלכות, מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן דורך די קעניג, אפילו א אידישע קעניג, נכסיהן למלך גייט די געלט גיין פאר די קעניג. הרוגי בית דין, ווען בית דין האט געהארגעט האט געטון א עבירה און בית דין גייט הרג'נען, ליורשין גייט עס צו זיינע יורשים. רבי יהודה אומר אף הרוגי מלכות נכסיהן ליורשין אפילו ביי הרוגי מלכות, די ער געווען א מורד במלכות, די געלט זיינע זיין ירושה גייט גיין צו זיינע יורשים. אמרי ליה לרבי יהודה האבן די חכמים געזאגט רבי יהודה ולא כבר נאמר שטייט לגבי דארטן ביי די מעשה פון אחאב, ער איז געווען די זון פון עמרי, ער האט גענומען דארטן א וויינגארטן פון נבות, so די מעשה איז געווען, אחאב האט געוואלט א certain כרם וואס איז געווען נאנט צו זיין property, ער האט געוואלט א וויינגארטן that was connecting to him, ס'האט באלאנגט פאר נבות, און נבות האט עס נישט געוואלט געבן, האט ער געזאגט כ'וועל דיר צאלן, ער האלט נישט ביים נעמען געלט, ער וויל עס איז זיין מאנ'ס טאטע'ס ירושה, ער וויל עס נישט אויפגעבן. איז איזבל, די פרוי פון אחאב געווען א גרויסע רשענטע, האט זי געדינגען עדי שקר. וואס האבן געזאגט אז בירך נבות אלוקים ומלך, אז ער האט נעבעך חס ושלום געשאלטן די אייבערשטער, און להבדיל דער קעניג אחאב, און ממילא דארף מען אים הרג'נען based אויף די עדים, שטייט אין פסוק ויוציאוהו מחוץ לעיר, מען האט אים ארויסגענומען, ויסקלוהו באבנים וימות, מען האט אים טאקע פארשטיינערט און מען האט אים געהארגעט. איז געקומען דעמאלטס דער נביא, אליהו הנביא געקומען און געזאגט, אחאב, וועגן דעם גייסטו שטארבן, קום רד לקראת אחאב מלך ישראל, הנה בכרם נבות אשר ירד שם לרשתו. גיי, אליהו, גיי רעד צו נבות, גיי רעד צו אחאב וואס איז דארט אין דער פעלד וואס ער איז אראפגעגאנגען דארטן צו ירש'ן, ער האט אים געזאגט אז ער גייט שטארבן ווייל די מעשה פון נבות. שטייט דארט אין פסוק, הנה בכרם נבות אשר ירד שם לרשתו, ער גייט עס ירש'ן, איז משמע, אחאב גייט באקומען די כרם אלס ירושה, וואס הייסט מן הדין, נישט גזילה, לרשתו. זעסטו אז נכסי הרוגי מלכות באלאנגט פאר די קעניג. אמר להם, האט רבי יהודה געזאגט צו די חכמים, די reason פארוואס ער האט געירשנט איז נישט ווייל ער איז דער קעניג, נאר בן אחי אביו היה, דער נבות איז געווען זיין first cousin, און ער האט נישט געהאט קיין אנדערע יורשים, וראוי ליורשו היה, ער איז געווען דער נענסטער קרוב, ממילא פאר דעם שטייט וירשתו ווייל ער גייט עס ירשנ'ען אלס קרוב. פרעגט מען, דו זאגסט אז ער גייט ירשנ'ען, והלא הרבה בנים היו לו, נבות האט געהאט plenty זין, אויב אזוי איז ער בכלל נישט דער נענסטער קרוב, אפילו אויב איז א קרוב אבער נישט דער נענסטער, ער וואלט נישט געדארפט ירשנ'ען, די פאקט אז ס'שטייט אז ער גייט עס יא ירשנ'ען מוז זיין ווייל נכסי הרוגי מלכות גייט צו די קעניג. אמר להן האט ער געענטפערט, האט רבי יהודה געענטפערט, אותו ואת בניו הרג, ער האט געהארגעט נישט נאר אים אליינס דער נבות נאר אויך זיינע קינדער, שנאמר שטייט דארט אין פסוק, דער נביא האט אים דארטן גע'מוסר'ט, אם לא את דמי נבות ואת דמי בניו ראיתי, זעהט מען אז ער האט געהארגעט די קינדער, so נאכדעם וואס ער האט אויסגעהארגעט די גאנצע משפחה איז ער געבליבן דער נענסטער קרוב. ורבנן, די חכמים וואס דינגען זיך אז ער האט איבערגעלאזט קינדער וואס זאלן ירש'נען, וויאזוי גייען זיי לערנען פשט דמי בניו ווי סאנט מען האט זיי געהארגעט? אז איך זאג נישט אז ער האט physically געהארגעט, נאר היו בנים הראויין לצאת ממנו, וואס ער האט, ווען נישט ער וואלט זיי געהארגעט וואלטן געבוירן געווארן נאך קינדער, מען זעט א similar זאך ביי קין און הבל, די פסוק זאגט דמי, א לשון רבים, דמי אחיך צועקים, שטייט נישט דם, נאר דמי, רש"י על התורה ברענגט עס צו, דמו ודם זרעותיו, די אלע קינדער וואס האבן געקענט געבוירן ווערן, אבער די קינדער וואס זענען געווען דארטן בחייו למעשה און זיי האבן איבערגעלעבט נאכדעם וואס ער האט זיי געהארגעט. קומט אויס לויט די רבנן האט אחאב באקומען די כרם ווייל ער איז געווען הרוגי מלכות און די נכסים גייען פאר די קעניג, לויט רבי יהודה האט עס גענומען ווייל ער איז געווען די נענסטע קרוב איז ער געווען די יורש. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר נכסיהן למלך אז די ירושות גייען פאר די קעניג, היינו דכתיב פארשטיי איך וואס שטייט אין פסוק די עדי שקר האבן געזאגט בירך נבות אלוקים ומלך ער האט געדארפט ער זאל שעלטן סיי נבות סיי אז נבות זאל שעלטן סיי די קעניג כדי ער זאל זיין א מורד במלכות, ווייל אן דעם וואלט אחאב נישט באקומען די וויינגארטן. אבער אלא למאן דאמר, לויט דער וואס האלט אז נכסיהן די יורשין אז די וויינגארטן גייט פאר די יורשים, למה לי ומלך, פארוואס האט ער געדארפט צולייגן, אה, ער האט אויך געשאלטן די קעניג, כדי אחאב זאל עס ירש'נען וואלט געווען גענוג, ער האט געשאלטן די אייבערשטער, פאר דעם אליינס איז ער חייב מיתת בית דין, פאר דעם אליינס גייט די געלט גיין צו די קעניג. זאגט די גמרא לטעמיך, לויט וויאזוי דו פרעגסט. די האלטסט די פאקט אז די עדים האבן געדארפט עדות זאגן אז ער האט געשאלטן די קעניג איז משמע אז ער האט פארדעם איז ער געווען חייב מיתה מיט דעם מורד במלכות פארדעם האט ער באקומען די וויינגארטן אלוקים למה לי פארוואס האט אויסגעפעלט צו שעלטן אויך די אייבערשטער מחייב צו זיין מיתה אלץ מורד במלכות איז גענוג ער האט געשאלטן די קעניג לאז די אייבערשטער אינדרויסן אלא נאר וואס דען גייסט מיר די reason פארוואס איך האב געלייגט ביידע לאפושי ריתחא די פאלק זאל מיטהאלטן they should back די קעניג דער מענטש האט געשאלטן די קעניג ער האט געשאלטן די אייבערשטער איז א גרויסע רשע מוז מען אים הרג'נען. אויב אזוי הכי נמי לויט רבי יהודה גיי איך אויך זאגן אז אחאב האט באקומען די פעלד אלץ ירושה אלץ אלץ קרוב, ער האט נישט געדארפט אז מען זאל אים הרג'נען אלץ קללת השם, נאר פארוואס דען האט ער צוגעלייגט קללת השם, לאפושי ריתחא אז די דיינים זאלן זיין upset ער האט געטון צוויי עבירות ממילא זאל יעדער איינער מסכים זיין צו דעם וואס ער האט אים געהארגעט. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר אז הרוגי מלכות נכסיהן למלך אז די געלט גייט פאר די קעניג, היינו דכתיב פארשטיי איך פארשטייט ווייטער ביי יואב, so לאמיר געדענקען ווער איז געווען יואב בן צרויה, ער איז געווען די דזשענעראל פון דוד המלך, ער האט געטון עטליכע זאכן וואס ער איז געווארן דערפון א מורד במלכות וואס ער איז געווען חייב מיתה צו דוד המלך. number one, ער האט געהארגעט, יואב האט געהארגעט אבנר בן נר, ער איז געווען דער דזשענעראל פון שאול, ער האט זיך געוואלט איבערבעטן מיט דוד, ער האט געמאכט א deal מיט אים, און למעשה איז ער געקומען און האט אים געהארגעט. און שפעטער האט ער אויך געהארגעט עמשא בן יתר, ער איז געווען איינער פון די שרי צבא פון די generals פון דוד, ער האט אים געהארגעט. so צום סוף האט דוד, האט ער אויך, ווען דוד איז שוין געווען סאך עלטער, האט יואב גע back ט אדוניהו וואס האט מורד געווען אין דוד המלך, דוד איז געווען זייער נישט צופרידן, so לגבי די ערשטע צוויי מעשים האט ער אים געקענט הרג'נען, ווייל ער איז געווען א רוצח, ער האט געהארגעט א צווייטע איד, און אויכעט plus ער איז געווען א מורד במלכות פון דוד, לגבי די דריטע מעשה איז געווען איין עבירה, ער איז געווען א מורד במלכות, נאר דוד אליינס האט גארנישט געטון צו יואב, האט אבער געזאגט פאר שלמה המלך איך וויל זאלסט אים, ווען דו וועסט ווערן קעניג זאלסטו care נעמען פון דעם זאלסטו אים הרג'נען. די פסוק רעדט דארטן ארום וואס איז געשען דארטן, וויאזוי ער האט זיך גע try ט צו protect ן אז שלמה זאל אים נישט קענען הרג'נען, שטייט אין פסוק, וינס יואב אל אוהל השם, יואב איז אריינגעלאפן אין די עזרה, אין די בית המקדש, ויחזק בקרנות המזבח, האט זיך אנגעכאפט אויף די corners פון די מזבח, עס שטייט אין פסוק, ויאמר, און ער האט געזאגט, לא. איך גיי נישט ארויסגיין, כי פה ימות, ער וויל דא שטארבן, ער האט אנגעכאפט די מזבח, ער האט געזאגט אז ער גייט נישט ארויס, זאל ער דא בעסער שטארבן פון הונגער. so די תוס' יום טוב ברענגט צו, ער האט געמיינט אז ס'איז א ערי מקלט, אז דארטן וואס ער גייט שטיין דארט אין בית המקדש, עט מען אים נישט קענען הרג'נען. תוס' ברענגט בשם די ירושלמי, אז יואב האט אנגעכאפט בקרנות המזבח געזאגט כי פה ימות, ער האט געוואלט אז מ'זאל אים הרג'נען, בית דין זאל אים הרג'נען, היות זיי זיצן דארט גלייך לעבן דעם מזבח, זאל האבן א דין אזוי ווי א הרוג בית דין, וואס דעמאלס וועט כאטש זיין פארמעגן גיין צו זיינע יורשים. אבער טאמער דער קעניג גייט אים הרג'נען, דעמאלס גייט עס נישט גיין צו די יורשים, ווייל הרוגי מלכות גייט די געלט צו די קעניג. so אויב די הרוגי מלכות גייען פאר די קעניג, פארשטיי איך פארוואס יואב האט בעסער געוואלט שטארבן דארטן ברעב, און די קינדער זאלן ירש'ן, נישט אז זאל זיין א הרוג מלכות און די געלט זאל גיין פאר שלמה המלך. אלא למאן דאמר נכסיהן ליורשין אז די געלט גייט פאר די יורשין, מאי נפקא ליה מינה, וואס א חילוק פארוואס ער האט אנגעכאפט דעם מזבח, מען גייט אים דארטן הרג'נען, עט עס זיין הרוגי מלכות גייט עס anyway גיין פאר זיינע יורשים, אלא מאי לכאורה זעה איך פון דא אז הרוגי מלכות גייט די נכסים פאר די קעניג. זאגט די גמרא לעולם נעמסטן אריין. ס'גוט, זאגט די גמרא, נעמסט אריין עלעך צו זאגן אז הרוגי מלכות גייט נכסים פאר די יורשים, און אפילו ווען יואב וואלט געהארגעט געווארן דורך די שליח המלך וואלט אויך די נכסים געגאנגען פאר די יורשים. וואס דען האט ער פארדינט מיט זיך אנכאפן ביי די מזבח? חיי שעה, א temporary זאך, ער זאל זיך קענען נאך אפאר שעה לעבן, צו פארלענגערן די sentence נאך אביסל, פאר דעם האט ער אנגעכאפט די מזבח. נאר איינמאל האט שוין דערמאנט די מעשה פון יואב, לאמיר, גייט די גמרא מסביר זיין אביסל די give and take וואס איז געווען צווישן בניהו בן יהוידע און דער שליח פון שלמה און צווישן דער מענטש דער וואס האט זיך אנגעכאפט דארטן אויפן מזבח, דער יואב האט אנגעכאפט דעם מזבח, שטייט אין פסוק וישב בניהו את המלך, בניהו איז צוגעקומען צום קעניג, ער האט אים געענטפערט דבר לאמר כה דיבר יואב וכה ענני, אזוי האט ער מיך געענטפערט, ער האט אים געגעבן exactly וואס ער האט געזאגט, אבער דער פסוק שטייט נישט צופיל, ער האט סך הכל דער פסוק זאגט. okay. זאגט די גמרא, ער האט סך הכל געזאגט לא, ער וויל נישט שטארבן, כי פה ימות, ער וויל דא שטארבן, ער גייט נישט ארויסגיין, ער גייט דא שטארבן. אמר ליה האט יואב געזאגט צו בניהו, זיל אימא ליה, גיי זאג צו שלמה, תרתי לא תעביד בהאי גברא, טו נישט קיין צוויי זאכן, you have a choice, אי קטלת ליה אדער גייסטו אים הרג'נען, אדער קביל לטיתיה דלטיה אבוך, זאלסטו באקומען די קללה וואס די טאטע האט דיר געגעבן. so מ'וועט זען מער אין די גמרא וואס דאס מיינט. ואי לא, און טאמער דו ביסט נישט גרייט צו נעמען די קללה, שבקיה, לאז אים לעבן, דליקבל לטיתיה דלטיה אבוך, זאל ער מקבל זיין די קללה. so יואב האט געהארגעט אבנר, און אנשטאט צו, היות ער האט געהארגעט אבנר האט דוד המלך אים געשאלטן, שטייט אין פסוק, וישמע דוד ויאמר ואל יכרת מבית יואב, אין other words ס'זאל נישט אויפהערן פון זיין משפחה, זב ומצורע, און מחזיק בפלך, מ'וועט זען דאס מיינט ער זאל דארפן גיין מיט א שטעקן, ונופל בחרב ער זאל געהארגעט ווערן, וחסר לחם ס'זאל אים פעלן ברויט, so יואב האט געטענה'ט אז. ס'איז נישט ריכטיג ער זאל אים הרג'נען און זיינע קינדער זאלן אויכעט ליידן. טאמער דו ווילסט אז ער זאל שטארבן, דעמאלס that's it, די קללה גייט אוועקגיין פון זיין משפחה, די קללה וועט צוריקגיין צו sender, צוריקגיין צו שלמה המלך. so שלמה, האט שלמה געענטפערט, ויאמר לו המלך, okay, I agree, עשה כאשר דיבר, ופגע בו, מ'זאל אים הרג'נען וקברתו, מ'זאל אים באגראבן. טו אזוי ווי ער האט געהייסן, ער איז גרייט צו נעמען די קללה אויף זיך, און מ'זאל אים דארטן הרג'נען. די מהרש"א איז מסביר, יואב האט געזאגט פאר שלמה, ס'קומט אים נישט קיין צוויי עונשים, ס'איז אזוי ווי קם ליה בדרבה מיניה, ס'איז נישט ריכטיג ער זאל באקומען סיי די קללה סיי מיתה, אויב דו ווילסט אים הרג'נען, קומט אויס די קללה געווען בחינם, then let it go back to the sender, זאל עס אנקומען צו שלמה, טאמער ער גייט אים נישט הרג'נען זאל ער בלייבן מיט די קללה אבער הרג'ע אים נישט אוועק. אמר רב יהודה אמר רב, כל הקללות שקילל דוד את יואב, אלע קללות וואס דוד האט געשאלטן יואב, למעשה נתקיימו בזרעו של דוד, איז למעשה מקוים געווארן אין דוד'ס קינדער. שטייט דארט אין פסוק אל יכרת מבית יואב זב ומצורע ומחזיק בפלך האבן געשמועסט מיינט וואקן מיט א שטעקן ונופל בחרב וחסר לחם אלע זענען מקוים געווארן אין דוד'ס קינדער. זב איז מקוים געווארן ביי דוד ווייל שטייט מרחבעם דער זון פון שלמה דכתיב שטייט אין פסוק והמלך רחבעם התאמץ האט זיך געשטארקט לעלות במרכבה ער האט זיך אנגעכאפט אויפן וואגן לנוס ירושלים צו אנטלויפן קיין ירושלים. so אנהייב פון די קעניג פון ווען רחבעם איז געווארן קעניג האט האבן די עולם געפרעגט ער זאל אראפנעמען אביסל פון די restrictions פון די laws פון די regulations וואס שלמה האט אוועקגעשטעלט. now, רחבעם נישט נאר האט ער נישט אראפגענומען, ער האט נאך צוגעלייגט נאך, ער האט עס געמאכט נאך שווערער. so די שבטי ישראל האבן אים באווארפן, מ'האט אים פארשטיינערט, מ'האט אים כמעט געהארגעט, ער איז ארויפגעלאפן אויפן וואגן און ער איז אנטלאפן קיין ירושלים. so איך זיף, so שטייט די ווארט מרכבה, ער איז געלאפן מיט א וואגן. איך זיף שטייט לגבי זב, וכל המרכב, א similar לשון אשר ירכב עליו הזב יטמא, גיי איך ארויסלערנען פון א גזירה שווה פון מרכבה און מרכב, אז ער איז געווארן א זב. ס'איז מקוים געווארן נעבן די מצורע, און די זרע פון דוד מאיזה יהי, די פון די קינדער פון דוד, דכתיב שטייט אין פסוק, ובחזקתו גבה לבו עד להשחית, וימעל בה' אלוקיו ויבא אל היכל ה' להקטיר על מזבח הקטורת. ער איז אריינגעגאנגען אין היכל מקריב זיין קטורת even though ער איז נישט געווען קיין כהן, וכתיב און שטייט אין פסוק ווייטער, והצרעת זרחה במצחו זעהן מיר ער איז געווארן א מצורע. מחזיק בפלך ער האט געדארפט האבן א שטעקן ווייל ער איז געווארן זייער שוואך, לערנט ארויס מאסא, אויך ער איז מקים געווארן ביי אסא איינער פון די קינדער פון דוד, דכתיב שטייט אין פסוק רק לעת זקנתו חלה את רגליו זיין פיס איז אים געווארן קראנק, אמר רב יהודה אמר רב, וואס מיינט קראנק? שאחזתו פודגרא, די ארטסקרול זאגט אז ס'מיינט ער האט באקומען gout, די וואס האבן gout ווייסן אז ס'איז extremely extremely painful. אמר ליה מר זוטרא בריה דרב נחמן לרב נחמן, היכי דמי וויאזוי פילט די קראנקייט? אמר ליה האט ער אים געזאגט, כמחט בבשר החי, אזוי ווי א נאדל אין לעבעדיגע פלייש, bottom line, extremely painful. פרעגט די גמרא מנא ידע, וויאזוי האט ער געוואוסט די information that this is how it feels? זאגט די גמרא דריי מהלכים, איבעית אימא, מיחש הוה חייש ביה, ער האט עס אליינס געהאט, he was a victim, בדידהו הוה עובדא, און ממילא האט ער געוואוסט וויאזוי ס'פילט. ואיבעית אימא, מרביה הוה גמר ליה געהאט א מסורה פון די רבי וויאזוי ס'פילט. ואיבעית אימא, סודות שהם ליראיו ובריתו להודיעם, צדיקים ווייסן דאך רוח הקודש, און ממילא האט ער געוואוסט ווי אזוי ס'פילט. די קללה פון נופל בחרב איז מקים געווארן ביי דוד מיאשיהו, דער קעניג פון יהודה און אויך פון די קינדער פון דוד, דכתיב שטייט אין פסוק, ויורו היורים למלך יאשיהו, מ'האט אים דארטן באשאסן מיט שפיזן, ס'איז געווארן ממש אזוי ווי א כברה, ס'איז געווארן אזוי ווי א זופ, מ'האט אים אינגאנצן פארשטיינערט, ואמר רב יהודה אמר רב, שעשו כל גופו ככברה, פון אזויפיל חיצים איז זיין body געווארן דורכגעלעכערט. שטייט ווייטער וחסר לחם, דאס איז מקוים געווארן ביי יכניה מלך מיהודה אויך פון די קינדער פון דוד, דכתיב שטייט אין פסוק וארוחתו ארוחת תמיד נתנה לו, דער קעניג, דער זון פון נבוכדנצר האט אים געגעבן צו עסן, in other words ער האט נישט געהאט קיין אייגענע עסן, מען האט אים געדארפט צושטעלן עסן, זעהן מיר געווען מורא'דיג ארעם. אמר רב יהודה אמר רב, היינו דאמרי אינשי, דאס איז וואס מענטשן זאגן, תהא ליטא, בעסער זאל מען ווערן געשאלטן, ולא תהא לטה, נישט מען זאל זיין דער שעלטער. ווייל אסאך מאל ווען מען שעלט and it comes back to haunt you, it turns back to sender, קען מען אליינס ווערן געשאלטן, מילא בעסער זאל מען זיין דער געשאלטענער, you might get saved, ווי איידער צו זיין דער שעלטער און ס'זאל צוריקקומען. On that note לאמיר זאגן א ווארט אויף די פרשה. ס'דא א, וואס? I didn't say that. ס'דא א מדרש מפורסם, הים ראה וינוס, די ים האט געזען און איז אנטלאפן, זאגט די מדרש מה ראה, וואס האט ער געזען? ראה ישראל באים ורכוש מצרים בידם, אידן קומען מיט millions of dollars of cash, און ממילא האט ער זיך געשפאלטן. Sounds like money works, you pay the toll and it opens up. לכאורה וואס איז די שייכות צווישן די צוויי? זאגט די הייליגע ישמח משה, even though די אייבערשטער האט געמאכט א תנאי מיט די ים אז ווען די אידן גייען אנקומען גייט עס געשפאלטן ווערן, האט די ים געטענה'ט איך בין נישט מחיוב זיך צו צוטיילן, פארוואס? ער האט געטענה'ט אז ס'איז נישט מעגליך אז די קינדער זענען ריין בני אברהם יצחק ויעקב, ווייל אויב די מצריים האבן controlled די גופים פון די פון די אידן, איז זיכער זיי האבן controlled די פרויען, אויב אזוי איז זיכער אז די מצריים האבן מזנה געווען מיט די נשים פון די אידן, און זיכער די נשי מצריים האבן מזנה געווען מיט די מענער פון די אידן, ס'איז א גרויסע צומישעניש ממילא איז ער נישט מחיוב, ער איז מחיוב זיך צו שפאלטן פאר בני אברהם יצחק ויעקב נישט פאר א צומישטע פאלק. אויף דעם איז די תירוץ, די גמרא זאגט אין סוטה דף מ ד עמוד ב', כי בעד אשה זונה עד כיכר הלחם, זאגט רבא, כל מי שחטא באשה זונה, איינער וואס זינדיגט מיט אזעלכע עבירות, סוף ליבקש לחם גייט ער דארפן זוכן ברויט, ער וועט זיין א געפערליכע ארעמאן. So דא, די אידן קומען אן מיט א גרויסע רכוש, מוז זיין, אה, די תורה זאגט א גרויסע רכוש מיינט נישט פון millions, מען רעדט פון billions ווי אונזער leader זאגט, אויב אזוי מוז זיין זיי האבן נישט געזינדיגט, נאר זענען ראוי אז די ים זאל זיך שפאלטן, דאס איז, דאס האבן זיי געזען, ראו ישראל באים ורכוש מצרים בידם, זיי האבן געזען די אידן קומען מיט millions of dollars, און מוז זיין זיי האבן זיך נישט אויסגעמישט מיט די מצריים, ממילא האט ער זיך געדארפט שפעלטן, שפאלטן. פירט אויס די ישמח משה, דאס זאגט די פסוק אין תהלים קאפיטל ק"ה, ויוציאם בכסף וזהב, ער האט זיי ארויסגענומען מיט tons of cash, מיט גאלד און זילבער, א משונה'דיגע עשירות, דאס איז א ראיה שאין בשבטיו כושל, אז די שבטים זענען נישט נכשל געווארן מיט הארבע עבירות, די שבטי קה זענען געווען ריין אינגאנצן, ווייל די התנהגות בקדושה ברענגט א געוואלדיגע שפע, מוז זיין זענען געווען אינגאנצן ריין, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.